San Francisco de Zacatecas, en el Estado de México. Señores, señores. Y que se mueva mucho chiquihuiles, señores. Eso. Señores, y nos encuentra como sonido a la bomba de San se ríen de las lacas. Hasta allá saludido. Mi gente de la Barranca, familia Zavala. Vamos a los saludos para mi gente de Santiago y Sinacali. Para la familia Mireles y Arzán. Y toda la raza de Cumplido se lo dan. Y ya no aguantan arrancarse a su pueblo. Las luces, ingeniero. Vete ese botito, vete conocido. La figura de Mickey Mouse que se vea. Estamos transmitiendo, señores. No sé si vamos a dominar por excelencia calentera, comadre. Vamos a ver. Estamos transmitiendo para TikTok esta noche. Y esa excelencia, comadre, excelencia. Y ya vamos a soltar el toro, señores. Y vamos a hacer las transiciones de carnaval. Y vamos bailando, dice Juan, excelencia calentera. Y vamos con un abrazo a la gente bonita de Michoacán y Guerrero.
Y para el barrio Talismán, compadre. Y que suenen esos tambores con Pachino. Ya están grabando, ya están grabando. Y este es el Ya está pegando aquí. Ya presente. y que lo Este es el pequeño de los amigos. Amigos misma. Y esa cerveza, ¿dónde está? Y esta chavala, pasamos a saludar con mi gente de San Esteban, Sonora, con toda su ranchería. Charantela, mi paisano. Como dice, señores, como dice. Saludamos a la familia Bautista y Antonio de Yuki Manere.
Noches a veces. Está por los novios. Amor de bien, señora hermosa. Noches a veces. Que vayan esas escafias. Noches a veces. Vamos, Ahí están los amigos.